دلم برای باغچه می سوزد، کسی به فکر گلها نیست، کسی به فکر ماهی ها نیست. کسی نمی خواهد باور کند که باغچه دارد می میرد، که قلب باغچه در زیر آفتاب ورم کرده است، که ذهن باغچه دارد آرام آرام از خاطرات سبز تهی می شود. Bağçaya ürəyim yanır, kimsə gülləri düşünmür, kimsə balıqları düşünmür, kimsə inanmaq istəmir ki bağça ölür, ki bağçanın ürəyi günəşin altında şişibdir, ki yavaş-yavaş bağçanın zehni yaşıl anılardan boşalmaqdadır.